Aql-aɣ deg useggas ajdid, laslama-nwen ay Imaziɣen. Iyyaw ad nmeyyez ddunit n wass-agi. Wissen ma tellam d at ddunit n tidet n wass-agi, yeɛni ma tettemcabim ɣer lǧil n tura s wayen tettxemmimem s leɛwayed-nni tetebɛem. Wissen ma teqqarem ulac Rebbi, d leǧbir-aw ay d Rebbi-inu. Ur ḥsiɣ ara, alaxaṭer lukan tellam d imjuhal akkenni, ur tesseḥsisem ara i nnuba am tagi. Lakin Rebbi ixebber-aɣ-d deg wawal-is belli deg wussan ineggura ad ilin wid ara iḥemmlen idrimen d zzhu akter ara iḥemmlen Rebbi. Ma tumnem s Rebbi yelha, lameɛna ḥadret ay atmaten d yessetma ad tilim gar wid ɣef i aɣ-d-ixebber Rebbi deg wawal-is belli ɣur-sen asteɛmel n ttuqa, ttkabaren Rebbi s uqemmuc ulama ulawen-nsen beɛden fell-as. Wid ɣef i d-iqqar Rebbi ɛebden-iyi mebla lmeɛna, imi sḥefḍen ttɛalim n lumur n lɛibad. D tidet ɣur-sen asteɛmel n ttuqa, lameɛna ur sɛin ara tazmert wid itteklen ɣef Rebbi s wul. Deg wussan ineggura i d-iqqar awal Rebbi, ad ilin medden iḥemmlen iman-nsen, ad ilin d imzuxxiyen. Ih, i d-iqqar yiwen gar-awen, ɛni mačči akka i ilaq lḥal? Win ittkadzben iman-is, i ttkabaren medden. D win i yessnen ad ihḍer, i iɣelben lǧar-is deg lbiɛa u ccreɛ. Ḥemmel iman-ik, sellek iman-ik. Acu tɣilem kunwi, ay atmaten d yessetma? Ṛebbi ixebber-aɣ-d deg wawal-is belli iḥemmel win yunzen, ittili tama n win iwumi yerreẓ wul, ittsellik win iwumi yulwa ṛṛuḥ. Ddurt iɛeddan neḥfeḍ lmeɛna n yimeslayen n Sidna Ɛisa mi d-iqqar i wid i t-itebɛen, mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ulama d acemma. D aseɛdi lmumen iqqaren zemreɣ i kulci, s Lmasiḥ i ddren. Kečč yettḥessisen iḍ-agi, ɛni tḥemmleḍ iman-ik? Teqqareḍ, amek ihi? D tidet ḥemmleɣ iman-iw, ḥemmleɣ Rebbi, ḥemmleɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Meyyez ihi imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna, ma yusa-d walbeɛḍ ɣur-i, ur ikerriḥ ara ula d tudert-is, ur izmir ara ad yili d ṭṭaleb-iw. Issnet ay atmaten d yessetma iqqaren tumnem s Sidna Ɛisa, ittwakteb, ittunefk-aɣ-d f udem n Lmasiḥ, mačči kan ad namen yis, lameɛna ad neɛteb fell-as diɣen. Ula yiwen deg-wen ur ittɛettib am uqettal, neɣ am umawker, neɣ am umcum, neɣ am win itteklufin di lecɣel n wayeḍ. Lameɛna ma yeɛteb walbeɛḍ am umasiḥi, ur ittneḥcam ara maḍi, lameɛna ad iḥmed Ṛebbi f ddemma n yisem-is. Ataya lmeɛna ay atmaten d yessetma n win isekriḥen tudert-is. D ddeɛwa-agi ara nmeyyez iḍ-agi, ad as-nessuter i Yidir ma yeɛteb netta leɛtab am wagi di tudert-is. Anɛam, leɛtab yella ɣef bunadem deg ddunit-a. Walakin, akken teẓriḍ, mačči kifkif leɛtab. Mi ara yenɛettab yiwen ɣef lbaṭel, d win ara yenɛettaben ɣef lḥeqq n Ṛebbi, yeɛni d inɛettab ɣef Sidna Ɛisa, ɣef ddemma n yisem n Sidna Ɛisa. Asmi qebleɣ Sidna Ɛisa am umsellek-iw, wid i ssneɣ irkul, yeɛni leḥbab-iw, ruḥen ǧǧan-iyi. Gma d amezwaru i yi-qehren ɣef ddemma n Sidna Ɛisa. Yenna-d, amek ara tuɣaleḍ kečč d amasiḥi, imawlan-ik llan d inselmen? Iḍ-agi, ayetma, zemreɣ a wen-iniɣ s lǧehd belli win yumnen s Sidna Ɛisa ur t-ittaǧǧa ara maḍi, seg leɛtab neɣ seg lferḥ. Sidna Ɛisa yettili daymen d wid-is, ɛlaxaṭer iḥemmel-aɣ. Ttafreɣ di ddunit-a am yiwet taflukt ɣef aman, ɛumen fell-as lemwaji, irɛed waḍu ameqqran, ur issinen ara medden, imi nekk d aberrani. irkul fell-i, bla lxuf ara lḥuɣ. Ameslak ittili yid-i, dayem yid-s ad zhuɣ. Sidna Ɛisa yid-i, netta d ay d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa isefhem-aɣ-d belli kra n win yebɣan ad yamen yis, ad inɛettab deg ddunit-a. Akken yenɛettab fell-aɣ, akken yenɛettaben akk lenbiyat, mkul lenbiya yenɛettab aṭas deg ddunit, ɛlaxaṭer ccer yeqwa d lbaṭel. Leɛtab tella deg ddunit ɣef leɛbad merra, walakin mačči yiwet leɛtab. D asmi i ɣ-d-yenna Sidna Ɛisa belli deg wacu cciɛa ara yawi yiwen mi ara yettwabehdel ɣef yir ccɣel. Walakin ma tṣebrem i leɛtab mi ara txedmem lxir, d yiwet n nniɛma zdat Ṛebbi. Ɣer wayagi i tettwasawlem, ɛlaxaṭer Sidna Ɛisa daɣen inɛettab f lǧala-nwen. Iǧǧa-yaɣ-d lmital-agi i wakken ara t-netbeɛ, ara netbeɛ lǧerra-s. Lameɛna aniwa yellan ittqelliben leɛtab? Mkul yiwen deg-neɣ iḥemmel iman-is deg wayagi. D tidet, Sidna Ɛisa iǧǧa-yaɣ lmital ad neɛteb fell-as, akken yeɛteb fell-aɣ. Lameɛna yemken llan aṭas dinna deg tmurt ara itebɛen Sidna Ɛisa s tidet, s wul, lukan ad sɛun tteḥqiq ur qebblen ara leɛtab imiren. Acu ɣef ttuqahren wid itebɛen Sidna Ɛisa? Kra n win yebɣan ad yidir si laman deg Sidna Ɛisa, ad inɛettab, ɛlaxaṭer at ddunit kerhen lmumnin, kerhen wid yettmeslayen ɣef Ṛebbi. Ṭṭaleb ur yelli ara nnig ccix-is, neɣ axeddam nnig ssid-is. Berka-yas i ṭṭaleb ad yili am ccix-is, neɣ axeddam am ssid-is. D tidet, ittwakteb ula d Sidna Ɛisa yeḥfeḍ ṭṭaɛa s wayen iɛeteb. D netta i aɣ-iǧǧan awal-agi: Ma ɛettben-iyi, ad ken-ɛettben diɣen. Ad awen-xedmen irkul leḥwayeǧ-agi, imi ur ssinen ara win i yi-d-iceggɛen. Win ikerhen, ikreh ula d Baba, i d-yenna Sidna Ɛisa. Ihi, acu i yezmer ad yeḥfeḍ lmumen n Sidna Ɛisa s leɛtab ara iɛateb f udem n laman i yesɛa deg Lmasiḥ? Neẓra ayagi, Sidna Ɛisa iḥfeḍ ṭṭaɛa s wayen iɛateb. Ɛni ur aɣ-yelzem ara nekkni diɣen ad neḥfeḍ ṭṭaɛa-agi? Akken ad ttmeyyizeɣ ddeɛwa-agi, mmektiɣ-d lamer n Sidna Ɛisa i wid-is, ad ḥemmlen iɛdawen-nsen, ad xedmen lxir i wid i ten-ikerhen. Iqqar-aɣ-d: Barket wid i ken-ineɛlen, dɛut s lxir wid i ken-iḍelmen. Ma yewwet-ik walbeɛḍ ɣef yiwen lḥanek, mekken-as wayeḍ diɣen. Ayen tebɣam ad awen-xedmen medden, xedmet-asen-t ula d kunwi. Amzun sliɣ-as i yiwen iqqaren: Mačči akka i xeddmen medden tura. At ddunit tura qqaren tiṭ i tiṭ, ugel i ugel. At ddunit tura smenɛen iman-nsen, ur bɣan ara ad ten-ḥeqren medden. Aytmaten d yessetma lmumnin n Sidna Ɛisa, Ssid-nneɣ iǧǧa-aɣ lmital. Issers-aɣ-d deg ddunit-agi tamcumt, ad nxebber lfaḍilat n win i aɣ-issawlen si ṭṭlam ɣer tafat-is ifazen. Zik nella di ṭṭlam, tura nella d tafat deg Ssid. Iqqar-aɣ-d: Lḥut am arraw n tafat. Ma tḥemmlem ala d wid i ken-iḥemmlen, anta d lemzeyya ara tesɛum? Ula d imednuben ḥemmlen wid i ten-iḥemmlen. Ma txedmem lxir ala i wid i awen-ixedmen lxir, anta d lemzeyya ara tesɛum? Ula d imednuben xedmen akka. Ma treṭṭlem i wid seg tzemrem ad awen-rren, anta d lemzeyya ara tesɛum? Xedmen lxir, reḍlet bla layas, ḥemmlet iɛdawen-nwen. Lujur-nwen ad yili meqqer, ad tilim d arraw n ttɛala. Ṣebret i leɛtab d uqehhar, imi Ṛebbi ittṛebbi-ken am arraw-is. Ataya ssebba ɣef ara neɛteb s ṣṣber. Idir ad ikemmel lehdur iḍ-agi s kra imeslayen n Sidna Ɛisa ara wen-iɣer seg wawal Ṛebbi. Ur ttagadet ara wid ineqqen lǧetta, ur zmiren ad nɣen tarwiḥt. Walakin agadet win izemren ad ineɣ lǧetta d tarwiḥt deg ǧahennama. Ɛni ur znuzun ara snat iẓiwciwen s usurdi, walakin ur tetteɣlay yiwet deg-sent mebla lebɣi n Ṛebbi? Ula d anẓaden n uqerruy-nwen ttwaḥasben irkel. Ur ttagadet ara ihi. Teswam akter n waṭas iẓiwcen, yeɛni n yefrax. Daymi kra n win icehden yis-i zdat medden, ula d nekk ad cehdeɣ fell-as zdat Baba yellan di tegnaw. Walakin kra n win ara yi-inekren zdat medden, uma d nekk ad t-nekreɣ zdat Baba illan di tegnaw. Abrid n Ṛebbi yuɛer d ṣṣeḥ, ay aytma, walakin d netta i ɣ-d-ittaken tazmert s ara neddu deg ubrid-is. Ur yezmir ḥedd ad yeddu seg ubrid n Ṛebbi ma yella ur yumin ara s Ɛisa. Uqbel ad issineɣ Sidna Ɛisa menhu-t, acḥal d abrid i nɛettabeɣ, ur ufiɣ menhu mi ara ḥkuɣ. Walakin ass-a, ḥemdullah, yella Sidna Ɛisa d lḥey ɣer tama tayeffust n Ṛebbi. Mi ara ttwajerḥeɣ s kra, tura sɛiɣ menhu mi ara ḥkuɣ. Rna Sidna Ɛisa izmer ad yi-iṣebber. Paroles de réconfort, kra imeslayen n ṣṣber seg wawal Ṛebbi i wid iɛetben, ttwafen deg yiwet tektabt ara ceggɛeɣ i win ara yektben ddurt-agi. Tektabt-agi tettili s tefransist neɣ s taɛrabt. Ketbet ihi i Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco, sutret Paroles de réconfort s tefransist neɣ s taɛrabt. Ketbet i nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Nnuba n wass n lǧemɛa, yettilin am tin yiḍ-agi ɣef 10:30 deg yiḍ, tella i wid yebɣan ad tebɛen Lmasiḥ s wul, ulamma nebɣa ad teḥsisem akk, ad tafem acu ɣef netbeɛ Lmasiḥ. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat deg umaṭṭaf Monte Carlo 1467 kilohertz. Cfut iḍ-agi, ay atmaten d yessetma, ur ttagadet ara wid ineqqen lǧetta. Agadet akteṛ win izemren ad ineɣ tarwiḥt d lǧetta deg lǧahennama, yeɛni cciṭan. Cfut diɣen, ula d anẓad n uqerruy-nwen ttwaḥesben irkul s win i ken-iḥemmlen, Lmasiḥ, win innan, ma nemmut yid-s, ad nidir yid-s diɣen. Amin.